ngwana Maria thata ke tsala beng handa te mokoto ke tsa thekella poemo wa ke te khuberi tota lebetsa ke bata sana semela motsotsong sena semela mona le mphamela ka pa mohlwage fela daba tsanda te lebetsa wa mofule ka di botsanda te makgotlo ga ngwana mentsalang sephoko ka pa makgotlo nna ke monna wa haedia khotlo di mafito ndata mo jala fale di komano ke sala ba masino tokwana hapaki ke lo bana khaitsedi ya mmemalo masekwetse ke ne ke gantsha tlhaka tsena tsa hadi a hlohlona ke bona di fetola setlokotsebe e sebile ka motho a ke phele hantle gapala ke sa ke na le go gwala motho a sang a phela e sebile ka motho ke a khasa se go ngapesa matlhoko ke tshwara bogwapa go ba mohuru thaile ba mantsibua ke holetse sa ke go bana ke ntota ke ne ke rutse khotla le bontate ba baholo bana ba nkhitla ba nkomela ba ga ke bua le mela ka lekake ke se tlholo ke ba tshana ba metsaneng ba ga ke rule khwenge ka makamo ba ga di gatsaka itse ha ja mo ke sa re ke iketile itse ke re di hlohedi se kweta bitule khaleng ga thengwana mothena hana le mamelo a thato yetsa ka moshaba ka mositlo le thunyanyana sana se tshwere a re kwa habedi a ba khutla shaba tlase a thiba mataba le ba mothetsitse ba ga ntogela le buka pa mokgwatlana itse ba khutlela bantata bana ba ba fe maele ndata se sepa ke thata motho a hamama a ke ba 15 ke ba tari ga phole ke sala ba le tamong kwana antata jama ka pa faila ke saila bana mmeja waka a butjatso sa nna ka ntata boloko ke le pasa ba hala sa tla ditlhabidi le metsing o bo hala jalo ka thipa tsa sekepe dumanna ke mmeja waka a ke na lwana ke ntaka ba khatala sebaka o ba le ha se motseng ke kana tsatsi le tšhabile nna ke kwakwa kgoloko batho ba se ke ba gata ka ufala le ka botsa mogana mpuisa ntate masapo o ba bjata ba tsala nsupa ka menwana ke mabakeng ke theolo godimo jalo ka nyolo e da modimo ke fitla ke mene ka se ka magabe ke tlamme thoto ke kena ka ga dikgaleke ke tlatla se tukang se sa se sa fatsela mama ke tlatla ke kgolo go taki se tla ka thaba mageta ko bila tlo tinye se ka ba ba tie bo menamene e se la ba di se le ba ta mo phatong ke phatsitse bona ke potsa ka gabo ke botsa lona ba bulle ba thaba mageta ha ba ke botsa hampeleng kinela matsometsing kuhuri wa nyolo a khotsokong ka moga go ga sepedi wa fitlha wa pagela thaba mageta ya ba thatha jalo ka phirisa tau wa go tsa bagolo le bonkgono le bontate moholo ba re ke bine ka thata ngwana wa tejane ke tsosa ntate matala e mona go bedunga ka makoko mo burutse moholo wa gale ke gutla ke tsosa ntate sampo wa sekolo mmabitleng wa mosao matebeleng wo phela masolo le maponisa batho ba ngatang haholo wo phela sake ka mpa mosake ke gutla ke tsosa ntate mmamo ka pia mazwa ka mpothabo o hloka etse kokola sota sa mogaidi le bitso a re ke Francis a bina ka thata ka hopola medula khoa ditlefa ba tsana ba masitutsa ba re foletse solo a se tsatsi ke le jaja mogwa bona ba no di hoposi ba no di helese di ya mahuda konkoti ya bosibu ka ofela di bua tsele tsa Erike mogwa bona ntse ba sa papa re fela a ba pa go se di helese go se di bukati di ya ba tshwanela ka thata ntate se se panya kella e mona wa goloko di bua ka batsana ba khotsokong topong ntate mokota ha o finyana le moding dumaka pale kauta ko matsi ke fole jeno ke matma ke rata se patwa mpeng hore fati ona lo jana ka go segwa a patwa kwa ta ditabelo jena o ba ma phela hore monyela o di khitela o di patanana ta frata nyi dula e tlefile a ba nana ba ta bua le tsalo misala tse fukala sepakeng e tla khotsokong a ba tsopa le keletso di scientist le boga mahlale ba ke khubula mohatsela le tsale kana la khitya ka buleng le leholo di kwata le tsokomela le kana la le mala ho ya di gamma ka mogotlane ha itse di amna tata mosobane o tla ngwana o riela le Katarina ba nga pedisa modimo ke phela o ba ke bona ke phela makaka ba tsing ke haitse bo beng jalo ka mama siano ke phela ka ga theko tsa maguma ke seleleme ke bona le tule togonko o nna di pheto tse segwaba